Aloha Guitaristas, hei ass Episode 3 vun eisen Aventuren mam 5 Minute Guitar Workout, exklusiv fir den Uelzechtkanal vum LGE. Déi lescht Episode hate mer Sweep Picking gesinn, haut fuere mer domadder weider an ech weisen iech en zweete Shape, och vun engem Majeur Triad ofgeleet, fir ze sweepen. An zwar ass dat vun dësem Sol Power Chord ofgeleet. Um zéngte Bond mam éischte Fanger hutt der de Grondtoun an d'Quint eben uewendriwwer op der Re-Säit. Dat kennt der normalerweis. Wann ech elo mam drëtte Fanger e Barré man, kréien ech d'Oktav esouguer nach dobäi an uewen d'Tierce majeure. Dann ass et kee Power Chord méi, dann ass et wierklech Sol Majeur Triad. Vun deem Shape aus kënnt eise Sweep-Lick vun haut. Allerdings Gräifen ech dee Barré hei mam drëtte Fanger, mam zweete Fanger. Der gesitt geschwë firwat, et geet nämlech un mam Grondtoun, a wéi ëmmer beim Sweep Picking läit eise Plektrum schonn op der Säit ier et lass geet. Mir schloen d'Nout un, de Plektrum fält op déi nächst Säit wou e rascht, an da maan ech hei mam klenge Fanger en Hammer on op d'Tierce majeure. Dat heescht hei op de Si, ja, vum, vum Sol op de Si op der fënnefter Säit. Dat ass en Hammer on, där schlot also Är Säit un an da klappt Der fest mam klenge Fanger zwee ganz Téin méi héich, dann hutt Der Tierce majeure. Déi ganzen Zäit do läit de Plektrum schonn op där nächster Säit, op der Re-Säit. An dann kënnt deen tricky Part, wou ech mam zweete Fanger de Barré maan iwwert déi nächst 3 Säiten mat der Sweep-Technik. De Plektrum fällt vu Säit zu Säit, kënnt hei op der ieweschter Säit zum Raschten. Déi huelen ech hei um zéngte Bond mam éischte Fanger. An da fällt de Plektrum an d'Näischt eran. Do gëtt och d'Beweegung ëmgedréint. Do ginn ech mam véierte Fanger hei uewen op e Sol. Do musst der e bësse strecken, ha, der gesitt, dat ass eng eng gewëssen Distanz hei. Bëssen Übung, da geet dat schonn. An da zéien ech de Plektrum iwwer déi éischt Säit, kënnt op déi nächst Säit zum Raschten. An da maache mer d'selwecht wéi d'lescht Kéier, e Pull-off. An da geet et de Shape erof bis hei op de Grondtoun nees. Dee ganze Lick geet also esou. Och do kënnt der iech nees amuséieren, esou den déi Triad ze transponéieren, déi Kéier en Toun méi héich. Lo kënnt Dir Iech amuséieren déi zwee Licken hannerteneen ze spillen a mir spillen och wéi d'leschte Kéier a Sextoleeën, dat heescht 6 Noute pro Schlag, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eng Kéier méi schnell, vläit emol eng Kéier mat engem anere Sound, fir ze kucken. Voilà. Do kënnt Dir Iech also schonn doheem domat amuséieren. Hutt Gedold, dat si schwéier Saachen. Übt et mat engem Metronom an engem luesen Tempo, Tempo 53 vläicht. Hutt Gedold, mee et mécht Spaass, wann Der et bis drop hutt. A wann Der et bis drop hutt, let the good times roll!